Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-aw laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, bon naꞈ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ July ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ 7 maˬ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 7, daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ peuˬ. Maˇ hpfuhˇ ve htaꞈ taˇ te. Teˇ pawˆ htaˇ, laˇ lonˉ teˇ hkeh leh laˇ ehˉ teˇ hkeh shaˍ g'aꞈ ca taˉ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo hpuiˇ g'uˇ teˇ hkeh htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpuiˇ g'uˇ htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, laˇ lonˉ chi oˇ awˬ peuˬ taˆ hk'aw haˆ k'awꞈ pawˆ loꞈ e leh taꞈ iˉ vaꞈ taˍ ve yoˬ ceˇ. Hpuiˇ g'uˇ hpaw e peuˬ hk'awꞈ nawˉ e k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ, laˇ ehˉ chi k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ paˇ nawˬ meh hk'aˬ hk'e te a laˇ ve le. Laˇ caˬ shiˉ a kaꞈ nawˬ maˇ kawˆ, laˇ gaꞈ e kaꞈ nawˬ maˇ kawˆ, laˇ ku e a htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ kawˆ kawˆ e te leh, hpuiˇ g'uˇ htaꞈ k'o nawˬ kawˆ leh hpaw vaꞈ ve law. Nawˬ kawˆ ve laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ lonˉ chi laˇ ehˉ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Hpuiˇ g'uˇ htaꞈ cheꞈ leh g'aˇ k'o, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ laˇ k'o, maˇ cawˬ. Hpuiˇ g'uˇ cheꞈ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ k'o kaꞈ hpfuhˇ laˇ k'oˆ ve, maˇ hpfuhˇ. Chi pa taw awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ maˇ cawˬ, hpfuhˇ kaꞈ maˇ hpfuhˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ caˇ hkanˍ te-oˬ, jaw hpaw e ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve htawˇ, a hk'e leˇ hpehꞈ leh, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ ve maˇ hpfuhˇ ve awˬ ceuˬ k'o, jaw hpaw e puiˉ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ a poˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ, a hk'e leˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ hk'awꞈ e maˇ hpfuhˇ hpfuhˇ e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, awˬ yanˇ te peuˬ ve, hpu shi te peuˬ ve, awˬ g'aˇ te shonˇ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo jaw hpaw e cawˇ ve k'o jaw hpaw e puiˉ leh, tawˍ daꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o tawˍ daꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve a yiˇ uiˍ le, aˬ htoꞈ ma ve a yiˇ maˇ uiˍ le. Maˇ hkawˇ k'o, အဓိက နဲ့ သာမည, hk'aˬ ve teˇ maˬ chi awˬ lonˉ ma hpehꞈ ve le, hk'aˬ ve teˇ maˬ chi awˬ maˇ te kaꞈ hpehꞈ ve le, hk'aˬ ve awˬ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, jaw hpaw e cawˇ ve a k'o jaw hpaw e, tawˍ daꞈ cawˇ ve k'o tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi pa taw, maˇ hpfuhˇ a ve k'o taˇ te, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ a ve maˇ hpfuhˇ ve k'o taˇ te tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon maˇ cawˬ ve maˇ hpfuhˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˉ lawˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, hkawehˉ ve, shu htaꞈ beuꞈ ve, shu htaꞈ nyi ma zuhˆ ve, shu htaꞈ hkawehˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. A ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. A ciˉ kaꞈ maˇ hpfuhˇ, a ciˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw ngaˬ hui daꞈ la maˇ g'a. Ngaˬ hui ve awˬ yanˇ shonˇ ve ceh tiˉ ceh mehˆ, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui naˬ ve ceh tiˉ mehˆ, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui luˬ k'ai ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la ve. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve awˉ lawˉ peuˇ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ, yawˇ jawˇmawˇ lonˉ g'a te ve, jawˇmawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ehˍ, yawˇ ve maꞈ yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve, yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ paˍ ehˉ hpehꞈ ve Daˍviˆ teˇ g'aˇ, yawˇ ve canˇ paˍ Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ g'aˇ ve htaꞈ te leh, Sawˉluꞈ awˬ hinˉ awˬ hinˉ tiˇ pehˍ g'a kaꞈ, Daˍviˆ awˬ meunˍ awˬ meunˍ tiˇ pehˍ g'a ve k'oˆ leh chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ g'aˇ, nyi ma awˬ hk'aw Daˍviˆ htaꞈ hkawehˉ la ve, Daˍviˆ htaꞈ beuꞈ la ve, Daˍviˆ htaꞈ a caˇ cawˬ la ve, chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma te le. Awˉ lawˉ peuˇ Daˍviˆ hk'aˬ hk'e g'a te suh tuˬ kaꞈ dawˇ nyi la ve, k'o yawˇ awˬ to Daˍviˆ htaꞈ teˇ pawˆ geh te leh baˬ pehˍ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, Daˍviˆ hk'aˬ hk'e te k'o suh tuˬ ve va teˇ hpaˍ caw htaw tuˬ ve laiˉ ceuˬ laiˉ hk'aˇ k'awꞈ dawˇ nyi la ve, awˬ leh meuˇ k'o maꞈ yaˇ shiˍ a leh Daˍviˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ tiˇ pehˍ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, dawˇ a nyi ve maꞈ poˍ lonˉ maˇ heˆ k'o jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ chi awˬ yawˬ hawˉ paˍ ehˉ yawˇ ve awˬ maˇ paˍ maˇ heˆ k'o yawˇ ve laꞈ caˉ pfuhˇ paˍ yawˇ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ, chi hk'e caˇ ve, hkawehˉ ve, beuꞈ ve, nyi ma chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh yawˇ g'aꞈ yuˬ ve chaw, hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ le k'o Daˍviˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve, heuˆ jaˇ-oˬ ve hk'aˬ hk'e ceh ceh heuˬ le k'o, haˉ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw zuhꞈ a ve zuhꞈ meuˇ laꞈ haˉ g'aꞈ k'ai ve, chi hk'e taw taw chi hk'e caˍ caˍ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, chaw kaꞈ heuˬ ve, awˬ yanˇ kaꞈ shonˇ ve, awˬ g'aˇ kaꞈ peuˬ ve, awˬ bon maˇ cawˬ. Chi hk'e te ve hk'aw awˬ leh meuˇ yawˇ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ shu ve hkaˆ ceh hui leh yawˇ awˬ to yawˇ aˉ hteꞈ juˆ pehˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ hpehꞈ a kaꞈ jawˇmawˇ ve hpehꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ awˬ hkui htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ g'a taˉ-oˬ. Daꞈ viˉ htaꞈ g'aꞈ tiˉ pehˍ tuˬ, daꞈ viˉ htaꞈ te luˬ tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi leh, jawˇmawˇ g'a te ve awˬ yanˇ awˬ naˬ hk'e teˇ hkuˇ hpaˆ ve chi awˬ maˇ ha lehˬ ve hk'aw peuˬ k'ai taˍ ve yoˬ. Chi pa taw shu htaꞈ beuꞈ ve, nyi ma zuhˆ ve, hkawehˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o shu aꞈ maˇ tcuhˉ le. Ngaˬ hui geh ceh tiˉ k'awꞈ tcuhˉ la ve, a shu yawˇ va yawˇ yaw ve k'oˆ ve naˉ, a shu yawˇ hk'e yawˇ ngawˇ ve k'oˆ ve hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Shu htaꞈ luˬ tuˬ te k'o nawˬ ceh tiˉ luˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, awˬ bon maˇ cawˬ chi ve chi a ciˉ kaꞈ oˉ nawˬ nehˆ hk'aw taˇ keu, a ciˉ kaꞈ nyi ma hk'aw taˇ keu. Shu aꞈ beuꞈ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ, shu aꞈ caˇ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ, shu aꞈ hkawehˉ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Shu hk'aˇ shu shu hpehꞈ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ hpehꞈ ve, nawˬ hpehꞈ ve awˬ bon aꞈ nawˬ hk'a leh hkanˍ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, nawˬ a yiˇ maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ uˉ hkeuꞈ uˉ na tcuhˉ leh nawˬ te chehˇ ve k'o, nawˬ ve awˬ yanˇ, nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ a hk'e le laiˉ laiˉ sho k'ai ve awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw leh shu htaꞈ beuꞈ ve, nyi ma zuhˆ ve, hkawehˉ ve k'o chaw awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. A ciˉ kaꞈ maˇ hpfuhˇ tehˬ yoˬ. Taˇ te, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ gaˬ la piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve hk'aˇ suh te ve htaꞈ kaꞈ uˉ hkeuꞈ taˇ tcuhˉ loˬ. Chi ve kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ. Awˬ lawn k'o, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve, mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e yoˬ ceˇ. Yawˇ mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ chi a htoꞈ ma htoꞈ ma hpehꞈ taˉ le k'o, miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ paw sha jaˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw, yawˇ hk'e le ve chaw maˇ cawˬ. Chi ceh teˇ la k'o maˇ heˆ. Hpu cawˬ shi cawˬ laˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ jaˇ puiˉ ve, yaˇ miˇ ma naˉ ne awˬ miˇ ma i heuˆ ve k'oˆ kaꞈ, awˬ miˇ ma tehˬ tehˬ ve kaꞈ suhˍ ha g'aˇ hk'a dehꞈ heuˆ ve tiˉ mehˆ sheˍ. Chi ve ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ miˇ ma i k'oˆ ve naˉ, yawˇ loˍ k'o loˍ ve hk'e kuˬ yehˇ ve, yawˇ geh chehˇ ve awˬ miˇ ma i kaꞈ 300 g'aˇ shawˍ k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ 1000 g'aˇ cawˬ ve. Nyi hk'aˇ hk'a suh caˇ ve, nyi hk'aˇ hk'a suh yehˇ ve, nyi hk'aˇ hk'a suh te ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ leh meuˇ yawˇ tawˇ yaw ve, mvuhˇ haw g'aꞈ yuˬ ve hk'e yoˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. K'o, awˬ to pui hk'a dehꞈ hpuˇ leh jawˬ leh te-a ve chaw teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui oˇ hkui k'awꞈ g'aꞈ tcuhˉ leh yaˍ ve hk'e le k'awꞈ te chehˇ k'o, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw yoˬ. Uˉ nawˬ nehˆ maˇ cawˬ ve chaw yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve kanˉ htaꞈ awˬ yanˇ te shonˇ ve hpu shi te peuˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ nawˬ awˬ miˇ ma cawˬ ve kaꞈ, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve, nyiˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve k'o, chaw oˇ ve awˬ hpfuhˇ peuˬ te ve hpu shi a yehˇ baˬ ve nawˬ hk'aˇ nawˬ nyi ma sha tuˬ te ve, nyi ma sha dawˇ leh nyi hk'aˇ suh la k'o, maˇ k'awꞈ heˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aˇ iˉ kaˆ dawˬ ve hk'e, g'a dawˬ k'o g'a shiˉ, g'a dawˬ k'o g'a shiˉ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, iˉ hk'aˬ maˇ dawˬ kaꞈ maˇ nyi, nyi hk'aˇ maˇ suh leh maˇ te ve hk'e le, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o hk'aˬ maˇ te kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'a, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ cawˬ yehˇ cawˬ te k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o a shu yawˇ awˬ to hk'oˆ lo ceh tiˉ naˬ ve gawˬ ve gaˬ la ve teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ tuˬ ve taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ te loˬ, baˬ taˉ loˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, a hk'e le hpehꞈ ve chi ve, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ ve taˇ te, maˇ hpfuhˇ ciˉ kaꞈ, a shaꞈ g'a teꞈ ve leh ngaˬ hui piˇ ve awˬ hpfuhˇ a ciˉ kaꞈ maˇ hpfuhˇ ve pa taw, taˇ te tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, awˬ bon cawˬ ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ teˇ pawˆ awˬ yanˇ kaꞈ piˇ leh uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le, daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ ceˇ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a tawˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw, yawˇ ve chaw hpehꞈ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ yawˇ g'a gaˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a tawˍ daꞈ kaꞈ g'a tawˍ daꞈ, hk'aˬ hk'e g'a bawˆ daꞈ kaꞈ g'a bawˆ daꞈ, awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ suh htaˇ hk'a gaˬ k'oˆ g'a ve le, yawˇ suh la paˇ neˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ huˉ yeˬ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ taˍ peuˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ ceˇ. G'uiˇ ve k'oˆ ve chaw a shu yawˇ ve dawˇ law kuiˬ yawˇ cawˬ taˍ ve, teˇ taweh g'uiˇ ve chi g'uiˇ ve tehꞈ maˇ shawˍ. Oˇ dawˇ law kuiˬ hk'a leh g'uiˇ ve teˇ g'aˇ htaˇ laꞈ shawˍ g'a ve hk'a shuˍ, yawˇ g'uiˇ daꞈ tuˬ ve chi ve htaꞈ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ peuˬ ceˇ. Dawˇ law kuiˬ hk'a leh cawˬ ve, yawˇ ve g'uiˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'a leh cawˬ taˍ ve, yawˇ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ yawˇ awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ ceˇ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ te ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yawˇ awˬ pon piˇ laˇ tuˬ ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ hk'a gaˬ yonˍ ve nyi ma htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ peuˬ k'oˆ ve chaw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ te ve chaw, a hk'e le te gu ve maˇ heˆ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ leh dawˇ law kuiˬ htaꞈ g'uiˇ ve hk'e, chuˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ haw a ceh hk'e ca kaˇ chuˬ guiˇ chehˇ ve maˇ heˆ ceˇ. Chaw nyiˇ g'aˇ chuˬ daꞈ k'o mvuhˇ haw ceh chuˬ k'o nawˬ g'aˇ peuˬ ve, coˇ mehˆ hpfuhˇ hk'a heuˆ chuˬ-e k'oˆ ve hk'e le, chuˬ tuˬ cawˬ ve htaꞈ hk'a heuˆ yawˇ hk'a te dawˇ law kuiˬ hk'a lehˬ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh yawˇ te taˍ peuˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a hk'e le hpehꞈ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ ve, maˇ hpfuhˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui taˇ te loˬ. Shu htaꞈ peuˬ ve, nyi ma zuhˆ ve, hkawehˇ ve, caˇ ve, yaꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ taˇ te, awˬ bon maˇ cawˬ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon taˇ pyawˬ te ve, ha lehˬ tuˬ te ve, nyi hk'aˇ suh tuˬ te ve, a hk'e le yoˬ ceˇ. Tcuh yaˇ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve, a hk'e le yoˬ, chi kaꞈ taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh, awˬ g'awˇ ku hteh kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ g'uiˬ fiˍ peuˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, lawˬ tehˬ lawˬ na yoˬ law k'o, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo suh ve naˉ, mvuhˇ tehˬ mvuhˇ na k'o, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo suh ve k'oˆ ve, chaw Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ, hehˉ paˍ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ tehˬ tehˬ ve k'o, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo suh ve, kanˉ te leh suh ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ awˬ leh hk'a gaˬ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh, awˬ yanˇ piˇ leh hkeuꞈ ve haꞈ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chi ve awˬ ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te ve k'o, oˇ paˇ teˇ caꞈ naꞈ lo aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ te yawˇ-a veuˬ. Ceuꞈ jaˇ ve mehˬ jaˇ ve caˇ tuˬ kaꞈ caˇ yawˇ-a veuˬ. Maˇ caˇ yawˇ ve k'o, nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ chu la ve, g'aˇ hteꞈ naˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve, caˇ miˬguiˬ htaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ caˇ ve dawˬ ve kaꞈ yawˇ caˇ veuˬ. Ceuꞈ jaˇ ve aꞈ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ te-a veuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh k'awꞈ coˇ caˇ te-a veuˬ. Te jaw meuˍ ve aꞈ kehˉ te-a veuˬ. Ponˬ laˬ htaˇ te jaw ve aꞈ kehˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te-a veuˬ. Ponˬ laˬ htaˇ piˇ jaw ve aꞈ kehˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ piˇ-a. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ te-a veuˬ. Lawn k'o, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te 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 awˬ leh meuˇ miˬguiˬ hk'oˆ ceh leh k'ai peuˬ k'ai mehˉ k'ai taˉ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh te ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ chaw, ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw hk'oˆ hk'aw laˇ ve hk'e ceh tiˉ mehˆ nawˇ mvuh nawˇ ma hk'oˆ G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui gaˬ htaˇ ngaˬ hui g'a tuˬ ve laꞈ shawnˍ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, nuˇ kaˬ lo g'a tuˬ ve laꞈ shawnˍ awˬ pon ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te-a veuˬ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ ve, maˇ hpfuhˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o ngaˬ hui maˇ te leh, awˬ tehˬ awˬ na hpfuhˇ ve yoˬ, te cawˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve co ha hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˍ ve chi a hk'e le maˇ heˆ lawˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ lawˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ la ve leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ haˉ ma zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ g'a ponˬ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, maˇ hpfuhˇ leh ngaˬ hui hk'aˬ ma coˇ caˇ leh te kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ piˇ ve aꞈ maˇ hk'awꞈ-a ve awˬ ceuˬ, a hk'e liˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ maˇ tcuhˉ leh, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a tuˬ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ peuˬ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui hk'aˬ ma ca leh te kaꞈ teh taˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui hk'a te k'o hk'a te ve hk'a peu-eˬ nuˇ kaˬ lo cawˬ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te yawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a hteꞈ maˇ la tuˬ te biˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Kanˉ chi teˇ hpaˍ te g'a tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma te tuˬ awˬ pon gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te peuˬ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve ceˇ caˬ hu caˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e nawˬ piˇ laˇ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yehˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh yehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ awˬ bon awˬ shiˉ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ law k'a law maˇ k'oˆ, yaˇ law duˬ law maˇ k'oˆ, hpu law shi law maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ lawn maˇ k'oˆ, nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ leh, G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ biˇ laˇ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la leh, meuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ bvuhˆ la ve awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ va htaw taˍ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ponˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha chehˇ piˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ kaꞈ awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ, maˇ g'a dawˇ yaꞈ, maˇ g'a k'oˆ yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te puiˉ tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ hk'aw g'a te k'ai ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha ve bon shinˉ co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ.